Kajingelang penhap perdai kajing rakhir dap shispa nyopsan senam jong kacera Presbyterian Secondary School bat kasora Presbytery haka pratarek unok pra arjar puar kalalong kebaisong kon bat ru belayo ban pediang ikintin kentu kan pam naki gongsan kentup ru naki tu gibala syakot ngobha. Kumban pentip kacera Presbyterian School kadai kawai nagi school kabala remtam haka jela bat kabala la ban rakhir ya kajing dap shispa nyopsan senam nado balas dang yaka. Kadai ke school kalapan mi iru ikiriu pau khmat komyo sembut lampang jong ka Lok Sabha uba Gigi Swell ubla klat no bat armut ki menteri rang ba ki bakan thop yo ba bibi ling do bat u Dr. Don Kupar Roy ki bla klat no bat uba SP Swear ubla klat no ubla long unong mi khmat ubaning kong e sakaying dorbar thau an na sora constituency bat ki bai na sukumen bantit bakane da school kala pemi yagi nong yalam nong sisang hakastir ke jumu bal kala pemilu ikino yalam kuno sinsara ke state ibadon ni ka quality dadang bakla deputy speaker jangka Lok Sabha Pak Gigi Swell bang kuai dol blay chief minister arut pila pemi nak ada school tu Pak bibi lindo iru bang kuai dol blay bat Dr. Don Kupar Roy iru bang kuai dol blay Dr. Don Kupar Roy si itu kanaya bailong wen kena school jong kami ke school ke jong ini pila pemi bat ni dan kemilen ti badang de bandon syuk ikna school nang ni kibabi kibalong kinu yalang kibakum kini dan omde ban on tang ki politicians ni kinu yalang kibadang ke responsibility kinu yalang kibadang ke accountability hukum jo engage them baki don pastor Inoy alam balang, inoy alam magisnong kita, inoy kaya di bapauna, bakum tata. Kamde siyo ke school ke badang susdang, si postnam celebration, san postnam celebration. Lani sispa nyo busan kaligisnam. Ni dang kimi lenti badang de bandon si bon ki badbi na ke school, ki bandon. Ya ka quality ka bakhamlong kerpam aga jinglong jungki na kermen ba ka school hang ni ka jungki lengba kinoy kai bat kibol ki pet ya ka kinang teng aga ni ka jo ka tradition ban pemi ya kine ki nong yalang ki pe aga sti ka jungki kung mga laong manera ginoy kay, kidon ka benta ka maklaw ba? Kidon ka benta ka maklaw ba? Kumno man sibok yakin knas ko. But data mo pi, kibalong kikime kikipa kiba na mabuong ka po jong kasmi kipudlot po school. Ilang mo pi kikime kipa. Parents jong ikna school kiban add up ya ka values jongki haka jing want to ki sa school but they mapi kibala ban transform ya ka jing im jongkiro pi jai kena kidon pa school kumno bi transform ki ban yalam ki haka lenti gede ban ngej kem ba pinong Batin semua serong lalapilai kita ki. Hakate ngi ulampang ke yang dorbar thau an uba medba lingdo ulalong ko mukongsan bat hak jingkren jong ula banjor halor ka jingdan kam ban pencanai shu hakaru kam hikai haki school
Haba ai jeng kran ha kate ngi uba met ba uloong. Baki kena school ki kimi ki pa bat ki nohi kai ki de ban shem ban talang ban shem ka jingkit khli ban kan tiu bat penjana ya ka pule puthi. Nalor ka tau ba met ba ulo ai ru ka jinge ro ki nong seng jong ka school bat ki missionary ki bla seng ka jaka pule ya ki pastor ka managing committee jong ka school bat ka presbytery ya ka jingla jong ka ban kan tiu ka school kumba ka long menta bat ban ai khublei ru ki nohi kai namar ka jing don banta jong ki ka ba kraw bat ka jingkit khli ha ka ban penjana ka jingmut chik prakhat bat ka jing em jong ki khna. Engage them. Baki don ru ki pastor ki noy lam balang. Ki noy lam hagi snong kita. Ki noy kai ki bapauna bat kum tata. Kamdei syu school badang susdang si postnam celebration. San postnam celebration. Lani si spasnam. Si spa nyo busan kaligisnam. Ni dang kimi lenti badang dei bandon si bon ki ibat big na ka school ibat don ya ka quality ka bakhamlong kerpang aga jinong jungki na kermen ba ka school hang ni ka jungki lengba kinoy kai bat ki bol ki pet ya ka kinang teng aga ni ka jo ka tradition ban pembi ya kine ki nong yalam ko pe agas ke ke ko mangala ong mene ba kinoy kai kidon ka benta ka makraw ba kidon ka benta ka makraw kumno man shibop yakin knas ko but data mo pi ki balong ki kime ki pa ki ba nama buon ka por jong ka smi ki perlu po school. Ilang mo pino ki kimi pa parents jong ki na school. Ki ban add up ya ka values jong ki hake jing one to ki sa school. But they ma pi ki bala ban transform ya ka jing im jong ki. Pi jai pa ki jai kena ki don po school. Kumno pi transform ki. Ban yalam ki hagalan ti gede ban angets kem babinong babin sosorong lada pilai kita ki ko Hakawai Galyang Uba Tita Starwal Khan, Chief Executive Member Jongka Khasi Hills Autonomous District Council Ru, haba ajing kran ko musimbot kongsan ulaban halor ke jingdan kamban kentiu no eka skol. Shu Uba Tita Starwal Khan ula kular banyarap eka skol da arpau lak naka scheme MDC panlongkum kalat jingerap eka skol haki babon ki jingdan kam haswa ban kentiu ka naka kerdan secondary syaka higher secondary school. Ngasno pagkade ka por ka bala I bahaya kani ka school. Baka day ban perkhat ban kentiu perdan no eka syaka higher secondary school. Kani ka thong ya ka presbytery kani ka thong ya ka managing committee. Kani ka thong yang hilang baro. Dan kalian kejunga kumka jing ai sobha na kabanta kani ka jing rakhe jing dap si spa na senam. Ngala dek bu ke proposal dengan tip lanu yo sanction dengan kermen bangin yo hi kini penai ki penuan namar balajan ke election ta dengan tarai sayo hadin ke election dengan ada bu ke scheme na kabantaban perkiu si jerong kum bangalaong ke jing ai sobha na kabanta kani jing rakhe jing dap spa na senam labo arkolak naga scheme MDC gitu nga naga bentara mai di bentara dengan kani kan long kalat kalenti ya ka managing committee presbytery hibrokaway ya ka ba kata ka jing anglut nakaliang ka jungilang baro ban kentiu perdan ni school sa higher secondary dengan namsime ka pon ang baro ikwa kaliyo sngoro nakajing kren jong I ya kajing kren I kongsan ai ka por ka peluit ka betai jong I ya singi nak kami lenti kambun I banyo snow kajing kren dengan bun kitien syu na syu kitbok kiat wiang
ya kini ke school, pakanang kiyo sa front, pakanang ya sa smart, pakumjuru, kitbuk ya baru lang ibadah na kini ke por, pakan simru ya kini ke kebu. Jai bala poi mi panai Christmas dengan simru kini kebu ban ai kublai in advance Christmas besok, bat senam kemai besok ya pi baru kublai sibu.